Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн эмиэ сэһэргэһэ түһээри видео устан эрэбин. Таһырдьа түһэ турар, былыт бөҕө халыйан кэлэн турар. Халлаамы сөрүүн, ол иһин уот оттон бу үлэлиир дьиэбэр олорон эрэммин. Бүгүн ис турук туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Оттон кэпсэтиибит биллэн туран үксэ бу манна баар видеоларга ис турук туһунан буолааччы. Ону лаппыйан, дириҥэтэн, бүгүн арыый атын хайысхатын көрөн бу кэпсэтиибин аҕалыахпын баҕарабын. Киириитэ баҕар бытаан оҕус буолуо, наһаа ыксааман тиэтэйимэҥ. Өй-санаа түмүллэр, киһи олорон эрэн кэтэһэр. Били өбүгэбит эппитин курдук ырыа таххардаах, таххыбаттаах, кэпсээн буолардаах, буолбаттаах эмиэ хороҕор киһи уһун кэмҥэ кэтэһэр уонна блогер курдук биир кэм уста турар эмиэ хороҕор кыаллыбат. Киһи ыанньыйыан наада. Олоххо көрбүт билииҥ-көрүүҥ түмүллэн, өйдөбүллэр үөскээн кэлэннэр, ону эккэр-иһиҥҥэр иҥэринэн, куккуна-сүргүнэн көрөн, тиэрдэргэ бэлэм аһаҕас туруктаах буоларыҥ ирдэнэр. Бүгүн арыйдаҕына бу күөмэйим олорбут, турук оннук иһийдьэ сылдьабын арыйдаҕына Киһи туруга араастаах буолар. Хайа даҕаны киһи эт киһи элэйэр, сыа киһи ылайар диэн өбүгэтиитэ баар. Ол курдук араас сылаалаах да кэмнэр баар буолаллар. Киириилээх, тахыылаах, түһүүлээх, өрө көтөҕүллүүлээх күннэр-дьыллар үүнэллэр. Ол барыта биир кэм сууллан баран иһэр, онно киһи туруга уларыйар. Ону киһиэхэ туругу уйар буолар диэн ис итэҕэллээх, бэйэҕэ эрэллээх буолуу диэн хайаан даҕаны бу олоххо ирдэнэр. Ол биһири олорор олохпутугар диэн буолбатах, хайа баҕарар кэмҥэ киһи аймах оттон туруктаах буоллаҕына, ис итэҕэллээх буоллаҕына, иннин диэки баран иһэр аналлаах суолун иһин тобулунар, көрөр-истэр, кыаҕырар. Онно дьэ бастатан туран тугу өйдүөхтээхпитий? Хараҥа диэн баар. Киһи хараҥа тыына. Тыын диэн дии бу. Ол аата буоллаҕына киһи иһигэр араас санаалар түмүллэннэр эбэтэр эккэ-ииҥҥэ олохсуйа сылдьар ис күүрүү хороҕор арыллан кэлэн өрөһө күүрэн хаалар, таал кырыыланар, киһи үөһүрэн хаалар, быар кытаатар, сүрэх сабыллар, өй-санаа өрүкүйэн хаалар, араас туруктар барыта кэлэн бараллар буоллаа дии. Онно биһи тугу сыыстарабытый? Ити туруктартан таххарга биир бастакы улахан сыыстарыы буолар бу киһи өйгө-санааҕа баран хаалыыта. Ол аата санааҕа баттатыыта диэн. Эргитэн толкуйдааһына буолар, хайдах гынабын диэн. Биллэн туран, оттон ордук судургутук толкуйдаан көрдөххө, хайдах киһи толкуйдаабакка баар балаһыанньаттан таххыай. Ол гынан баран толкуйдуур тобулар диэн уонна санааҕа баттатар диэн атын атыттар. Биири эргитэн толкуйдаа да толкуйдаа буоллахха, биир санааны эргитэ сылдьан санаатахха, биллэн туран онтуган ыараан иһэр. Санаа сүрдээх ыарахан бэйэтэ. Кырдьаҕас дьон, сааһырбыт дьон санаалара ыарахан буолар, эдэр дьон санаата чэпчэки буолар. Ол бэйэтэ ыйааһыннаах буолан оннук, киһи этигэр иһиинигэр биллэр. Киһи төһөнөн сааһыран иһэр даҕаны оччонон санаата хойдор, толкуйдаабыта түргэнник туолар, тугу эрэ санаабыта түргэнник ситэр-хотор эбэтэр төттөрүтүн бэйэтин эмиэ алдьатар күүһэ дириҥээн, хаҥаан, улаатан иһэр. Ону дьэ киһи араас турукка киирдэҕинэ, аан бастатан туран оттон буруйдааҕы көрдүү сатыыр туһата суох. Тас эйгэнэн биллэн туран оттон быһаарсыы диэн баар. Туох эрэ балаһыанньа буоллаҕына киһи ким сөбүн, сыыһатын көрөн, сөпкө гыммытын, сөпкө быһыыламмытын ким сыыһа туттубутун көрөн быһаарыахтаах. Онтон ис эйгэҕэ буоллаҕына, киһи ис эйгэтигэр ол киһи сыыһа гынна, бу киһи сыыһа хамсанна диэн онтон сылтааммын бэрэйдэнэ сылдьабын диэн саныыр буоллаххына, оччоҕуна онтуон өссө эбии бэйэҕин аһыныыгын кытта, бэйэни аһыныыны кытта. Холбоһор буоллаҕына сүрдээх улахан охсуулаах буолар. Оҕо сылдьан аһыныыны билбит кыра оҕолор, оҕо сылдьан билбит дьон улаатан да баран ол тыынтан арахсаллара сүрдээх ыарахан буолар. Ол иһин буоллаҕына бу дьоҥҥо көмөлөһөргө Хаамай ыарахан категория, аныгылыы эттэххэ, бэйэтин аһынар киһи. Бэйэтин аһынар киһи кини өлбөх хаалбыт курдук сананар киһи кини хаһан даҕаны өнүйэн быстыбат. Кини хаһан даҕаны үөһэ таххыбат, ычата кэҥээбэт. Уонна төһө даҕаны атын киһиттэн көмө ыллаҕына, ол көмөтө тутах буолар, онтон күүһүрэн, кини онтон тирэҕирэн иннин диэки барара үрдэ уустуктардаах буолар. Ол иһин дьэ бастатан туран бу ыраас туруктаах киириэхтээхпин. Ыраас санаалаах. Холобура киһини кэлэн үүйэ-хаайа тутар бу ханнык эрэ турук, куһаҕан турук, ыар тыын бүрүүкээтэҕинэ киһи биллэн туран аан бастатан туран Бэйэтин көрүнүөхтээх, иһиллэнии диэн баар. Ол аата туругум билигин хайдаҕый диэн. Онно хараҕа иһимэр ордук. Хараҕа иһимэн баран тоҕо диэтэххэ хараҕынан биһи информациябыт аҕыс уон бырыһыанын ылабыт дииллэр үөрэхтээх дьон. Ол аата биһи харахпытын арыйан көрдөхпүтүнэ өйбүт ол информацияны ылан биһигиттэн тутулуга да суох илдьиритэн араас толкуйу үөскэтэн киирэн барар диэн этэллэр. Онтон олоххо да көрдөххө оннук аһаҕас харахтаах, хараххын арыйан олордоххуна эбэтэр хараххын симтэххинэ букатын атын-атын туруктар кэлэллэр. Иһиллэнии буоллаҕына киһи хараҕын симиэхтээх, имэн бараҥҥын санааҕа барбакка бу этим-сииним туругум хайдаҕый диэн ону көрүөхтээххин. Ол көрөн бараҥҥын хайаан даҕаны бу эккин-сииҥҥин төһө кыалларынан босхо ыытан Тоҕо диэтэххэ, киһи санааҕа баттаттаҕына, этигэр-сиинигэр мобилизация диэн буолар. Ол аата этин-сиинин барыта түмүллэр. Охсуһууга дуу, адреналин иҥин таҕыстаҕына киһи охсуһууга дуу, туох эрэ улахан хамсаныыга дуу бэлэмнэнэн этэ-сиинэ күүрэн хаалар. Ону көрөн ыытан, босхолоон, итэҕэйэн, ол аата олоххо итэҕэйэн. Бу кэнниттэн син биир үтүө турук кэлиэ, үчүгэй кэм үүнүө диэн киһи итэҕэллээх буолуохтаах. Барыта үчүгэй буолуо диэн буолбатах. Барыта үчүгэй буолуо диэн тарыйатын киһи албыннанар хайдах эрэ. Тэ барыта үчүгэй буолуо, барыта үчүгэй буолуо диэн хайдах эрэ таһынан соҕус аһардыы курдук көрөбүн. Дьон этиллибит тылы, баар тылы араас-араастаан ылынар. Ону өйдөөн көрүөххэ наада. Ону да мин бэйэм ылыныыбар оннук. Өскөтүн киһи бу дьэ бу турук кэллэ, ыарахан оҕус турук, ол ыарахан турук кэлбитигэр киһи дьэ барыта үчүгэй буолуо, ааһар ини диэтэхпинэ таһынан аһардан кэбиһэбин. Оччоҕуна ол испэр баар ыарахан турук, таххаары арыллан кэлбит турук кыайан таххыбакка испэр эмиэ хаалан хаалар. Сорох дьон буоллаҕына үлэнэн-хамнаһынан игин сүүрэн-көтөн, хайаан бэйэлэрин аралдьытына сатыыллар. Ол эмиэттэн сөптөөх, ол гынан баран хитэтэ суох. Хитэтэ суоҕа диэн тугуй диэн? Тоҕо диэтэххэ киһи эмиэ бэйэтин дириҥник иһиллэммэккэ хаалар. Арыллыбыт, бэйэҕэр искэр баар арыллыбыт, өйдөөн көрбүт күүрүүлэргин ити кэмҥэ хитэри ыыппакка хаалаҕын. Ол иһин бу кэмҥэ холобура дьэ тууйуллуу кэллэ киһиэхэ, санаа түһүүтэ кэллэ. Холобура, киһи араас буолар. Күн-дьыл даҕаны араас буолар, быһыы-майгы даҕаны олоххо араас буолар. Киһи үөрэ-көтө астына дуоһуйа сырыттаҕына, оннук кэм эрэ кэлиэ диэн олох өйгө да оҕустарбаккын, хаһан даҕаны оннук буолуо суох курдук саныыгын. Онтон олох дьалхаана араас дьон тылы-өһө игин хаарыйан кэбиһэр кэмигэр киһи биллэн туран ис эйгэтэ арыллан кэлэр. Бу дьиҥинэн сүрдээх ыраастанарга тоҕоостоох кэм буолар. Ыытарга, искэр күүрэ сылдьар былыргы этиҥ-сииниҥ тутан илдьэ хаалан хаалбыт күүрүүлэрин ыытарга ис күүрүүлэр диэн бааллар. Ис былчыҥнар күүрүүлэрэ. Ону дьэ хайа да бэйэлээх илбийии, хайа да бэйэлээх эм-том кыайбат. Эм-том ону ылан аһардан кэбиспэт, сымнатан кэбиспэт, кини мүлүрүтэр. Ол аата буоллаҕына чувствоҕын билбэт оҥорон кэбиһэр, сабан кэбиһэр. Эм-том дьайыыта оннук буолар. Ол иһин буоллаҕына киһи бу иһин көрүнэн аан бастатан туран бу Этин-сиинин босхо ыытан, бэринии диэн кэлиэхтээх. Ол аата буолар буоллун диэн. Буолар буоллун, кэлэр кэллин, куттаммат буолуу. Бу туругу мин аһардыахтаахпын, бу туругу кыайыахтаахпын. Бу турукка бэринэн бараммын сытынан кэбиһиэхтээхпин диэн буолбатах, ити эттим дии. Кэннигэр итэҕэлиҥ син биир баар буолуохтаах. Тоҕо кэннигэр диибин, ол аата буоллаҕына буолуохтаахха, эн биир бу турук ааһыа. Кэм-кэрдии илиитин иһиэ барыта баар. Ыарыы да буоллаҕына төмөлүрүйүө, өлөр өлүү ыарыыта буолбатах буоллаҕына ыытыа. Олох күүстээх хам тутуу буолбатах буоллаҕына, дьиҥинэн хайа да бэйэлээх хам тутууну, искэ баар хам тутууну биһи өйдөөн көрөммүт кэмигэр ыыта сырыттахпытына кини ыарыыга кубулуйбат. Ыар тыын буола сылдьыбыт хараҥа тыын истэн таххан барыахтаах. Ол иһин дьэ көрөн бараммын, эппин-сииммин босхолоон бараммын манна дьон үксэ бу үһэр өттүн көрүнэр. Атаҕа эмиэ көрүөххэ наада. Үгүс бүөлэниибит атахпытыгар сылдьар. Атахпыт тоҥуута, хатыыта элбэх буолан уонна атахпытыгар улаханнык болҕомто уурбат буоламмыт, ол иһин атахха үрдээх элбэх бүөлэниилэр баар буолаллар. Уонна атах иҥиирдэрэ наһаа күүскэ күүрэ сылдьар дьоно уһахаҕа наһаа элбэхтэр. Вот. Ол иһин буоллаҕына туох баар эппин-сииммин барытын көрөммүн, босхо ыытаммын, баар балаһыанньаны ылынаммын, тыынар туһунан өйдөөн кэлиэхтээхпин. Тыыныы диэн дьэ хайдаҕай Үгүс дьон сатаан тыыммат. Үчүгэйдик босхо бар холкута уонна холкутук тыын диэтэххэ, били үгэс баар. Үгэс диэн ол аата буоллаҕына олохсуйан хаалбыт быһыы-майгы дьоҥҥо үксүгэр баар. Куттаннахтарына аттыгар туора маны буолан киирэн бардаҕына тыыммат буолан хаалаллар. Тыыналлара олох кыччаан хаалар. Төттөрүтүн ол кэмҥэ киһи холкутук дириҥник тыыныахтаах. Оччоҕуна босхо барар этиҥ-ииниҥ. Өйдөөн көрөөрүҥ эрэ бэйэҕитин хайа эрэ кэмҥэ киһи туора балаһыанньа буоллаҕына аан бастаан киириитигэр тыыммат буолан хаалар. Онтон буоллаҕына сүрэҕин күүскэ тэбэн киирэн барар, адреналин бөҕөтө таххар. Оччоҕуна киһи аны күүскэ тыынан киирэн барар. Долгуйан. Инньэ гына инньэ гынарыгар буоллаҕына ол өрөһөҥ наһаа күүрэн хаалар. Ону холкутук тыыныы диэн баар буолуохтаах. Ис-истэн холкутук тыыныы бу сахаҕа наһаа үчүгэйдик этэллэр дии. Тыын диэн. Хараҥа тыын, сырдык тыын, үтүө тыын, куһаҕан тыын, тыын үөскээн хаалар. Тыыны үөскэтээччи киһи буолар. Айааччы-тутааччы киһи буолар. Ону ол кини айан таһаарбыт тыына хороҕор өтөхтөргө диэн олохсуйан хаалар, наһаа күүстээх ыарахан тыын буоллаҕына, үтүө тыын буоллаҕына кини киһиэхэ биллибэт улаханнык. Киһи арай ол сиргэ кэллэҕинэ үрдээх үчүгэйдик астынан дуоһуйан холкутук утуйан туран туруон сөп. Онтон ыар тыын үөскээбит сиригэр, ыар тыын үөскээбит дьиэтигэр-уотугар киһи онно ыктарар, билэр. Ол гынан баран тас тыынтан киһи куттаныман наада. Тоҕо диэтэххэ эн тыыннаах киһигин. Ол буоллаҕына урут олорон ааспыт ол дьон тыыннара көннөрү олохсуйан хаалбыт тыын информация диэн өйдүөххэ сөп. Кини буоллаҕына ити билиҥҥи аныгы өйдөбүлүнэн эттэххэ искусственный интеллект курдук тас тыын. Испитиэ баар олорор тыыннарбыт эмиэ ол курдук хараҥа тыыннарбыт. Оннук курдук олохсуйан хаалбыт киһиэхэ хараҥа тыын элбэх буолар. Ол тыыны киһи тыынан таһаарар. Ону дьэ хайдах тыыныахтаахпытый? Халгына арыйан баран, халгына арыйар кэммэр мин өрөһөм күүрэр. Онтон босхо ыытарга үөрэниэххэ наада. Дьону тыын диэтэххэ, үксүгэр сорохтор олох кыайан тыыммат буолаллар. Туттунан кэбиһэллэр уонна кэтээн-манаан киирэн бараллар. Ол һэрэх киһи, наһаа сэрэх киһи, наһаа сэрэх киһи кыайан арыллыбат, кини олоххо ситиһиитэ суох буолар. Барыттан бары һэрэнэ-һэрбэнэ сылдьар буолан, көрдөххө чаһаҥалаах, эҥэлээх курдук буолуон сөп. Кэпсээн-ипсээн, игиннээн, хайаан. Онтон туруга буоллаҕына, оннук сабыылаах буоллаҕына, кини төһө даҕаны элбэх тас билиилээх буоллаҕына, дьиҥ олоҕор Оччо-бачча ситиһиитэ суох буолар. Олоҕо-дьаһаҕа наһаа уурбут-туппут курдук буолбатах, охсуулаах-тэбиилээх, алдьатыылаах-кэһээтиилээх кэмиттэн кэмигэр оннук эргийэ турар ыарахаттардаах буолуон сөп. Ол барыта ис тыын тардан ылыыта буолар, ис хараҥа тыын. Ону ыытарга үөрэниэхтээхпит. Ону ыытарга. Ити эппитим курдук, тыыны эҕэрийэн ылан бараммын, өрөһөм күүрбүтүн кэнниттэн аны ыыта үөрэнэ. Босхо ыыттым. Наһаа аһылайбыт киһи уһуутаан тыынар. диэн. Ол эмиэ баар буолуон сөп бастакы кэмҥэ. Оннук тыыныахха сөп. Ол гынан баран киһи дьиҥ эрэллээх, итэҕэллээх, куттаммат буоллаҕына, сатаан этин-сиинин холкутатарга үөрэниэхтээх. Ол аата дьиҥ итэҕэллээх киһи, дьиҥ итэҕэллээх киһи. Тас итэҕэл религия гин диэн буолбатах, сатаан сымныы үөрэниэхтээх. Мин көрдөхпүнэ үгүс тас итэҕэллэр киһи кутталын саба баттааннар, иһигэр тутаннар, ол кутталы күүс оҥороллор. Куттал эмиэ күүс буолар. Куттаммыт киһи харса суох буолуон сөп иһигэр ол кутталы саба тутан кэбиспит киһи. Онтон кутталын хатаан кутталы, бу хараҥа тыыныы хатаан таһаара, хатаан уйа үөрэммит киһи кини олоххо туруктаах буолар, онно дьоҥҥо киһилии сыһыаннаах буолар. Кини иэстэһэ, хайыы, өһүргэнэ сылдьара таһыччы аҕыйах буолар атын дьоҥҥо холоотоххо. Ол иһин дьэ, аҕа киһитэ куруук этээччибин аһаҕас уоттаах буолуохтаах, ол уотун иннигэр олорон эрэн иһигэр мунньуллан хаалбыт санааларын ыытан, уотун көрөн, билигин бу уоппун көрөбүн, уотум бараххан умайан чачыгыраан түкүөдьүйэн кэллэ. Ол аата арыллыы баарын бэлиэтин көрдөрөр киһи уоту кытта наһаа үчүгэйдик ситимнэһэр. Уоту таах мээнэ хатан эрэ кэбиспэккэ, биһиги уот хайдах ылынарын, хайдах биһини кытта кэпсэтэрин, кини быһыытын-майгытын өйдүү үөрэниэхтээхпит. Тойон эһэккэбит биһиэхэ үрдэ эйэҕэс, кытаанах кини, биллэн туран кытаанах, ол гынан баран киһи арыллыбыт кэмигэр кини биһиэхэ хайдах туруктаахпыт даҕаны кини оннук сыһыаннаһар. Ол иһин биһиги киниэхэ аһаҕас туруктаах тиийдэхпитинэ, аһаҕастык кинини кытта кэпсэтэр буоллахпытына, тугу даҕаны кистээбэккэ, киэбирбэккэ, хайаабакка, туох баарбытынан арыллан кэлэр буоллахпытына, уопу барахан эмиэ һоо курдук биһи турукпутун көрдөрөр. Ону уот иннигэр олорон эрэн былчыҥнары һымнатан, бу киһи көхсүн быччыҥнара күүрэн хаалар. Наһаа ону-маны эргитэн саныыр буоллаххына, Самыы быччыҥнара эмиэ күүрэн хаалар кутталы хаба баттаан кэбистэххинэ, наһаа хара күүскүнэн сылдьар буоллаххына уонна күүрэн-күүрэн баран олох тугу даҕаны киллэрбэт гына маннык чиҥ тимир курдук былчыҥнаах дьон баар буолаллар. Ол дьон көрдөххө туох даҕаны күүстээх-уохтаах баҕайы курдук буолаллар олоххо. Ол гынан баран бу ис уйуктара истэринэн уйар кыахтара. Ол аата эмоцияны, араас чувствоны уйаллара кэбирэх оҕус буолар. Ол иһин буолла кинилэр чувстволара хабыылаах буолар. Нуччалыы оҕус этэбин бааһынайдыы өйдөөтүннэр диэммин ини дьигинэттэн көрүүтэ диэн буолар буоллаа дии. Бэйэтин көрөрө мөлтөх буолар. Көрөрө иһиллэнэрэ мөлтөх буолар. Арыллара мөлтөх буолар. Кини үксүн өйүнэн сылдьар. Оннук дьон үксүгэр идейнай буолаллар. Идея көрдүүллэр. Идея көрдөөн баран манна үчүгэй программаны уктахтарына, оччо ол программанан кинилэр үчүгэйдик сылдьаллар. Онтон программа буккуллан хаалла даҕаны, идея үчүгэйдик үлэлээбэтэ даҕаны, оччотугар кинилэр туруктара мөлтөөн хаалар. Ыарахан кэмҥэ кинилэр ыһыллан хаалыахтарын сөп. Кыыһыран-тымтан, ырдьыгынаан-бардьыгынаан, өлөрүөх-өһөрүөх буолан, эбэтэр хомойон-хоргутан, ытаан-соҥоон, эстэн-быстан, ити икки турук икки ардыгар маннык иэҕэҥнии хаадьаҥныы сылдьар курдук буолан хаалыахтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына ис уйуктаах буолуу диэн. Араас хараҥа турук кэллэҕинэ, эн хараҥаҕын кыайыахтааххын, бэйэҥ хараҥаҕын кыайыахтааххын. Киһини кыайыахтааххын диэн буолбатах. Киһини кыайан туһа суох буоллаа дии. Хас киһиэхэ дакаастыаххыный эн күүскүн. Бэйэҥ хараҥаҕын кыайыахтааххын. Хараҥаттан куттаналлар дьон. Хараҥа туруктарыттан куттаналлар. Оннук улахан били хараҥа үөскүүр буоллаҕына киһи ол туругун кыайан уйбакка дьэ арыгы да иһиэн сөп, бэйэтигэр да тиийиниэн сөп куота сатаан эбэтэр наһаа үлэлээ да үлэлээ буолуон сөп араастаан барыта дьэ куота сатааһын барыта баар буолуон сөп. Эйгэттэн куота сатааһын бу. Ол туругу санатар эйгэттэн куота сатааһын баар буолар. Ону киһи оттон быһылдьарын тухары ыраастаныахтаах. Кэлэ туруохтаах. Ол кэмиҥ, ыраастанар кэмиҥ. Өскөтүн эн бу тас быһыыга-майгыга туохха эрэ хаарыйтардыҥ, ол аата өссө иһитэ иликкин. Ол иһин ол туруккун үчүгэйдик өйдөөн көрөҥҥүн, Ким эрэ ийэҥ хаарыйда, туох эрэ быһыы-майгы ийэҥ хаарыйда, мөлтөттө, ээ ытан эрэҥҥин ытаатыҥ, хоҥоотуҥ эбэтэр олох бэйэм бэйэр маны сабыллан хааллын, хара күүскүн уһугуннараҥҥын бүтүннүү күүрэн хаалан бараҥҥын олох устун улу маннык кутуруккун буба тутан бараҥҥын кииссэбин диэн баран бардыҥ. Ол аата иһитэ иликкин. Биллэн туран киирсии диэн баар буолуохтаах олоххо, олох охсуһуулаах буолар. Ол гынан баран ол охсуһуу букатын атын туруктан кэлиэхтээх. Кыһыыттан-абаттан буолбатах. Кыһыыттан-абаттан охсуһар киһи хаһан да кыайбат. Ити олох сокуона. Ол иһин буоллаҕына киһи охсуһуу баар буоллаҕына, кини тыыппалаахтык охсуһуохтаах. Ол аата уонна дьону эһэнээн иһин буолбатах, дьону эһэнээн киэбирэн охсуһар диэн эмиэ букатын атын, оннук киһи эмиэ кыайтарар, кэлин тиһэҕэр тиийэн бэйэтин көрдөрө сатаан ол эмиэ куттал, куттал түмүгэ, куттал көстүүтэ. Онтон олох охсуһуутугар, эриллиитигэр мускуллуутугар киһи бэйэтин тургутан көрөөрү киирэр буоллаҕына, ол букатын атын. Дьэ хайдах буолар эбиппиний диэн. Кыбыстыбакка, хайаабакка, бэйэм бэйэбин төһө кыайар эбиппиний диэн. Ити быһыыга-майгыга мин хайдах буолан хаалан турар эбиппиний диэн. Буолан хаалан. Буолабын да эбэтэр хаалабын дуу диэн. Ону көрүнүөхтээх. Ол аата киһи сылдьарын тухары тус бэйэтин туругун ону көрүөхтээх, ону кыайыахтаах. Ис хараҥатын уйарга үөрэниэхтээх. Хараҥа бүппэт. Бүтүө дии санаама. Уйуктаах буоларга үөрэниэхтээх. Хараҥа кэллэ, туох эрэ турук үөскээтэ. Ол туруккун эн холкутук аһардарга, дьоҥҥо кыйаханан кыыһыран турбакка, ыгылыйан, ыһыллан хаалбакка, кими эрэ буруйдаан, сабыллан саптан кэбиспэккэ, холкуту баран иһэргэр. Ол онно бэлэм туруктаах буолуохтааххын. Оччоҕуна дьиҥ итэҕэл кэлэр. Ол дьиҥ итэҕэлбит бэйэҕэ итэҕэл диэн. Тус бэйэҕэ итэҕэл. Ол гынан баран тус бэйэнэн эрэ баран хаалыы диэн эмиэ тутах. Тоҕо диэтэххэ тастан көмөлөһөр күүстэр бааллар. Айылҕа күүһэ. Айылҕа күүһэ, өбүгэ күүһэ. Ол күүскэ биһи итэҕэйбэккэ сабыллан хаалар буоллахпытына, бу бэйэбит турар бэйэбитинэн эрэ хаалан хаалабыт. Ол иһин сахаларга араас туомнар бааллар. Киһи ыксыыр, ыгылыйар кэмигэр уот оттон, уотун аһатан, көрдөһөн-ааттаһан, күүс-күдэх кэллин диэн. Манна буоллаҕына сүрдээх дьикти дьайыы буолар. Мин көрдөхпүнэ, айыылар, өбүгэлэр бу тастан кэлэн көмөлөһөр күүстэр дьиҥинэн искэ бааллар, туох да мэлдьэҕэ суох. Кинилэр буоллаҕына киһи бу гормонун үлэтин салайан биэрэллэр. Гормональнай систиэмэ диэн баар буоллаҕа дии. Ол систиэмэ үлэтин салайан биэрэллэр, оччоҕуна киһи бу гормоннарын үлэтэ кэһиллэн хаалбытын туга төһөбүгэр түһэн киһи туруктанан кэлэр. Ини өбүгэлэрбит наһаа үчүгэйдик билэллэр этэ. Ол иһин сиэр-туом толоруутугар, холобура, дьалыҥ тардыыта да буоллун, оҕо кутун тардыы да буоллун, эр киһи күүһүн уһугуннарыы да буоллун, илбис иҥэрии да буоллун, эрэли кыаҕа уһугуннарыы да буоллун, барытын аҥардас киһини эрэ кытта үлэлээн буолбатах, тас эйгэни кытта алтыһан, уоту-күөһү сири-дойдуну, иччилэри, өбүгэлэри барытын өйдөөн, ону сөпкө туһанан. Ону буолла сорох дьон ыйыталлар, ол мин кинилэр ааттарын хайдах ааттыыбыный диэн. Мин билэттээбэппин ээ кинилэри, бу өй ыйытыыта. Өй, өй оннук ыйытар. Эн ис имҥинэн билэҕин. Ону ис имҥинэн, ис бэйэҥ көрүүгүнэн, бэйэн эрэлгинэн кинилэри кытта сэһэргэһэҕин. Эһэҕин кытта элэккэйдик кэпсэтэн, эбэҕин кытта эйэҕэстик сэһэргэһэн, сир ийэҕин кытта аһаҕастык алтыһан, арылы маҥан халлааҥҥын кытта эрэнэн итэҕэйэн, бииргэ буолан, толору буолуохтаах буоллаҕыҥ дии. Оккун-маскын, сиргин-дойдугун, өбүгэлэргин, өтөхтөргүн барытын өйдөөн, ылынан, оччоҕуна күүс кэлэр киһиэхэ. Оччоҕуна киһи хайа эрэ умуллан хаалбыт бу иһигэр баар араас эйгэлэрэ уһуктан кэлэннэр, тойбоннор диэн ааттыыбыт дии чакралары. Кинилэр үлэлээн кэлэллэр. Ол үлэлээн кэлэннэр туох даҕаны эмэ-томо суох, араас таһыттан дьайыыта суох киһи иһигэр баар дьэ бу кутун-сүрүн тэннээн үлэтин манна иһигэр баар үлэтин оннугар түһэрэн ини барытын бу өй-санаа оҥорор буоллаҕа дии. Өй-санаа итэҕэйдэҕинэ, киһи кутугар-сүрүгэр киллэрдэҕинэ, оччоҕуна дьэ киһи бөҕө буолар. Киһи көмүскэллээх, харысхаллаах буолар. Оруо маһы ортотунан барбакка, киһи киэбин тутан, сөбүгэр эрэнэн, ол гынан баран, куттанан, түүрүллэн хаалан буолбатах. Дьон туохтан куттанарый? Дьон үксүгэр бэйэтин туругуттан куттанар. Ол аата бэйэтин иһигэр баар кутталларыттан куттанар. Ол арыллан хаалыы диэн. Бэйэтин хараҥатын арыйарыттан куттанар. Ону тарыйан таһаар ээ. Таҕыстын. Ол таххыбытын эн уйарга үөрэниэхтээххин. Ол уйарга үөрэнэриҥ диэн дьону буруйдаабакка тэппитин курдук, кыыһыран-тымтан турбакка, кыыһыра тымтар этиҥ-сиинин босхолонор буоллаҕына, эмоцияҕа барбакка. Иннэ аныгы дьон үксүгэр эмоция баран хаалаллар. Аны эмоция диэнтэн нууччалыы тыл. Ол аата өйгө-санааҕа баран хаалыы диэн курдук. Өйүнэн-санаанан ити искиттэн арыллар кэлэр кэлэр искиттэн арыллан кэлэр туруккун күүһүрдэн биэрии диэн. Били аныгылыы эттэххэ искэр чувствоҥ арыллар буоллаа дии. Ханнык эрэ баттана атаҕастана сылдьыбыт чувствоҥ арыллан кэллэ. Онно дьэ ол маатыралаан бараҥҥын эмоция киирэҥҥин ол туоххун уһугуннардаххына эмоция баран хаалаҕын. Ол туһата суох. Оннука киһи ыраастаммат, оннука киһи хараҥата кыайан таххыбат. Ол аата киһи бэйэтин илиитин иһигэр тута, бэйэтин кыаҕын билинэ үөрэниэхтээх. Киһи кыаҕын билинэ үөрэниэхтээх, тоҕо диэтэххэ, бу биһи айылҕаттан тутулуктаах буоллахпыт дии. Айылҕа ылан, холобура, бүөрүҥ үлэтин мөлтөтөн кэбистэ даҕаны, оччоҕуна бүтэҕин ээ, хайдах даҕаны туохтаабаккын. Оччоҕуна эн хайдах даҕаны ону утары кыайан барбаккын. Барар кыаҕа суох буолан хаалар. Киһи быгаайыктан тутулла сылдьар. Айылҕа хайда баара салайыан сөп киһини. Кыратык маннык лаш гыннаран баран, хайа эрэ гормонуҥ үлэтин мөлтөтөн биэрдэ даҕаны, киһи анаата түһэн, бүтүннүү туох даҕаны күүһэ-кыаҕа барыта мэлийэн өлөр аакка барыан сөп. Ол иһин айылҕаны кытта алтыһан, айылҕаттан көрдөһөн-ааттаһан, куттал туругуттан таххан, бэйэҕэ эппиэтинэһи ылан, иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Онно дьэ бу билиҥҥи кэм хаама биир улахан ирдэбилэ биһиги турукпутун сатаан салайа үөрэниэхтээхпит. Сатаан көрүнэ үөрэниэхтээхпит. Уйа үөрэниэхтээхпит. Ханнык даҕаны хараҥа буоллун, ханнык даҕаны үөрүү-көтүү буоллун, барытын уйар кыахтаах буолуохтаах. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү кэпсэлбит. Этэҥҥэ буолуҥ. Үүнэн-сайдан иһин, хайа да бэйэлээх кыһалҕалаах кэмҥэ кыһарыйтарымаҥ, хайа да бэйэлээх ыгыылаах-түүрүүлээх кэмэ ыксаан ыгылыйан хаалымаҥ, холкугуту сүтэримэҥ, иннигит диэки баран иһин.